Muhammad namanya, Abdullah nama bapaknya, Siti Aminah ibunya, Madinah tempat tinggalnya. Magampang yapala nasaba naisseng indo'ta. Iya tosi makkokkoe ibu-ibu e, aga elonna, kupu-kupu malam. Pulang-pulangku berbadan dua. Kecarana tanna masola anak-anak e. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe tu seddi riwayat, Pak Ibu, makkeda yetu Nabitta kasi anak lolo mopi isalaini ko ambo'na. Bahkan anak lolo mopi Nabitta yakkabettangngi ko tauwe piarai. Onro kanja'na ampena onro lebbina Nabitta, anak lolo mopi yakkabettangngi ko tauwe piarai. Nasaba narampe tu seddi riwayat makkeda yetu kasi Nabitta umur 6 bulan dalam perut ibunya meninggal ayahnya. Umur 6 tahun lebbi cedde mate kasi indo'na. Jadi umur 6 tahun Nabi sudah yatim piatu. Wattunna jaji Nabitta, Pak Ibu, kenapa bisa air susunya Siti Aminah tidak bisa keluar sampai-sampai banyak orang yang ingin menyusui Rasulullah sallam. Mega ladde tau melo piara Nabitta, yakkabetang Nabitta, sampai-sampai dipeliharalah oleh Halimatus Sa'diyah. Aro, beccu mopi Nabitta yakkabettanni ko tauwe melo piarai. Iya tosi ana'ta idi, idi cau piarai. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Narampe seddi riwayat makkeda magi na malebbi, magi na makanja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba ammemangenna mematto makanja, ammemangenna mematto malebbi. De nakkeda Nabitta bawang malebbi, mappammula ambo'na, mappammula nene'na, pole ambo, pole indo, makanja malebbi, lettu Nabitta. Akhirnya Rasulullah sallam memiliki akhlak yang baik. De napada idi sesa. Mappammula nenena lettu appona pada-pada culena. Iya tona makalasi, iya tona makuttu, tona pallagang. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Irisseng itu, Pak, makkeda asenna ambo'na Nabitta Abdullah, niga tau yero? Seddi kallolo lempu. Niga tosi asenna indo'na? Sitti Aminah, niga to tau yero? Seddi to anak dara matanre siri. Jadi kallolo lempu siruntu anak dara matanre siri, jaji Nabitta. Tapi coba gare, Pak Ibu, tabali. Kallolo kuttu siruntu anak dara makurang siri, kira-kira maga nanae? Wiri ko maupe. Artinya apa? Ye ko meloki makanja, meloki malebbi anakta makanja akhlakna, mulai dari orang tuanya. Makanya kata Nabi, didiklah anakmu 20 tahun sebelum lahir. Makanya Pak Ibu, ye ko meloki engka anakta makanja malebbi, makanja akhlakna, mulailah dari diri kita sendiri. Perlihatkan kepada anak akhlak yang baik, karena insya Allah itu akan menjadi pengaruh bagi dia di masa yang akan datang. Makanya Pak Ibu, meloka jolo tanaiki. Ibu? Ibu? Yekko engka dutai anakta, kira-kira aganna jolo takutana? Hah? Aganna? Jamanna. Itanaiwi, yekko engka dutai anakna, rata-rata orang tua yang bertanya kepada calon menantunya, aga nakutanang, aga jamanna? Kepala desa moga? Polisi moga? Pegawai moga? Mette ni kasi anu mi kasi wijae, guru pangaji. Aga, guru pangaji. Makemme. Padahal, yetu guru pangaji, Pak Ibu, luar biasa. Yekko engka dutai anakta na guru pangaji, tatarima laloni namo 10 mi juta. Magai, yekko engka matu anakna mattuju laleng, magai mapahang agama ambo'na. Tapi maressa je makkokkoe lo tarima, pangka tanai kanase koseng kanase ustaz, maressa je makkokkoe ustaz e, pangka yaseng di menre. Iye, ero di menre ero siladdeki, apa ero idi anue, makkunraie, yekko cedde di menre'na, nabata-bataiki tauwe. Nabata-bataiki. Siagi penrekeng koro naseng bali bolae, naseng 10 mi juta, naseng, "Ih, de to gadang manu." Aro nabata-bataiki. Jadi terpaksa naseng ipenrei, pada bata-bataiki, naseng mattampu ananae, padahal de. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, pertama, narekko meloki makanja akhlakta, makanja akhlakna anakta, tapakanjaki akhlakta idi. Ampai Nabitta itu makanja akhlakna malebbi nasaba dia keturunan dari orang-orang yang baik akhlaknya. Makanya Pak Ibu engka napagguruang anre gurutta supaya mudah-mudahan matu keturunan kita, anakki, eppota bisa bagus akhlaknya, bisa bagus jati dirinya, akhlaknya ketika nanti dewasa. Aga napagguruang anre gurutta Pak Ibu? Pertama, di samping tadi perbaiki akhlak orang tuanya, yang kedua, yeko jaji anak-anak'e engka laloki idi tomatoanna bangi. Biasa mo kapang tabadde, yeko jaji anak-anak'e bangi. Biasa mo tapegau? Aga tujuanna ibangi anak-anak'e, Bu? Aga tujuanna ibangi? Sarekkuamme matu ko maloppo ya anak-anak'e, magampangi naturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba aseng kaminang pammulanna engkalinga asenna Puang Allah Ta'ala. Aro tujuanna ibang? Aseng kaminang pammulanna engkalinga anak-anak'e asenna Puang Allah Ta'ala. Ibangi anak-anak'e ko jajiwi. Yang kedua, niga bangi? Ibu, niga bangi, Bu? Ha? Ambo'na. Magi na ambo'na bangi? Ha? Kaga misseng magi na ambo'na bangi? Sarekkuamme matu ko maloppo ya anak-anak'e, magampangi naturusi parentana ambo'na. Nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga anak-anak'e, saddanna ambo'na. Jadi idi bapa'e bangi. Ya, wedding sa ustaz, wedding sa tolai bangi, wedding nenena, naikia ko makkadeka niga kaminang mabbarakka, ambo'na kaminang mabbarakka, iko nabangi anak-anak'e. Magai? Supaya ko maloppoi matu, magampangi naturusi parentana ambo'na. Ampai mega makkokkoe anak-anak'e mabbali-bali ko isuro ko ambo'na. Mabbali-bali ko isuro ko ambo'na. Makkedani kasi ambo'na, "Nak e, lokka mono kasi mellingaka golla, lokka kasi menu kopi." Makkeda anakna, "Idi nak jokka, de welo jokka." Mabbali-bali. Makkedani kasi ambo'na, "Walekko dui 5000 nak, jokka mono mellingaka golla, walekko dui 5000." Makkeda anakna, "Idi nak jokka, walekki 10.000." Mabbali-bali. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi tabangi. Yang kedua, yeko tatoja-tojangi anakta, Bu, anak lolota, tatoja-tojangi anakta, makkeda anre gurutta engka laloki bacangi salawa. Aga tujuanna ibacangi salawa anana'e ko itojangi, wedding amme matu ko maloppoi magampangi naccueri akhlakna Nabitta, wedding amme pada-pada akhlakna Nabitta. Yeko pale de napada engka seddi dua akhlakna Nabitta wedding naccinrolai. Kenapa? Nasaba wattunna beccu tuli asenna Nabitta iparingkalingangngi, ibacangngi salawa narekko itojangi anana'e. Aga salawatta idi mani? Salatullah. Sambil kita, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Aro kanjana, bacangi salawa. Iya tosi idi, tania tosi salawa. Aga pale, natojang anakna, aga, elong, napatuju. Makanja sa, makanja sa ko elong, tapi elong yang bermakna. Lagu yang ada maknanya. Contoh, lagunna Rhoma Irama bisa, Sulis bisa, Kasida bisa. Tatojang anakta napa makkelokki bisa. Tapi ko elong iyero de'na makanja maknana, aja lalo. Magai, jangan sampai nanti besar anakta, de'to na makanja alana. Pakato tu elong makkoke makalallai wengkalinga. Elonna aga? Alamat palsu. Natojang anakna, iyero elonna, "Di mana, di mana, di mana?" Onro tona anakna ko maloppoi tuli pusa. Isuro jokka melli golla, Allah fajje nelli. Apa iyero elonna ro? Engka to tu elonna makkoke makalallaing aga ro? Entah apa yang merasuki. Onro tona anakna tuli kesurupan. Apa iyero elonna? Hati-hati. De'na marigaga yekkelong ananae, tapi lagu yang ada maknanya. Engka to ibu-ibu, tannia tosi elong napatuju. Aga pale, natojang anakna cia matinro, aga naullireng, yeko tannia seta coki. Engka tu. Natojang anakna cama tinro, ya setang. Ya, au. Makanya Pak Ibu, jangan herang, jangan herang. Iko maloppo ananae massipa olokolo'i, magai nasaba wattunna beccu tuli olokolo'i mattomi passideppereng. Wattunna beccu tuli olokolo'i mattomi paringkalingangngi. Jadi jangan herang, iko maloppo ananae massipa olokolo'i. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka ko sengka Pak Ibu, jokka kasi bolae, ibu-ibu, nasewe Ustaz, mappammula kaya cau Ustaz. Mappammula ka kasi cau piara anakku Ustaz, makkeda ka iye maga memang nasewe kasi, engka kasi we Ustaz e, wedding amme kasi tajappi-jappi anakku na wedding mancaji tau. Makkeda ka tandia ka tau anata. Lo pancaji tau anakna. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka to tau jokka si ibu-ibu si, nasewe Ustaz, iya mappammula tona masessa Ustaz. Makkeda iya maga tosi kidi, nasewe iya Ustaz, cato piara anakku. Maka iya maga memang anata, nasewe mega ladde i. Tania urusanna Ustaz, ko mega ladde anata. Tania urusanna Ustaz, urusatta moto itu ko mega ladde anata. Pa yetu ibu-ibu e tu la ilaha illallah, de napaja tuli toba wattunna melo memmana. Rata-rata itu ibu-ibu e toba wattunna melo memmana, we pua toba na, pua toba na. De na welo memmana pua toba na, toba na. Sesenna de panala tau anana borosi. Aja na taddareke ko tapuji-puji. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, umur 3 tahun sampai 5 tahun anak kita, makkedai psikolog anaknya, jangan pernah perdengarkan sesuatu yang tidak baik dan jangan pernah perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlak anak kita. Kenapa? Umur 3 tahun sampai 5 tahun itu anak masa-masanya mudah meniru apa yang didengar, mudah meniru apa yang dia lihat. Jadi aja tapitangngi akhlak de'na makanja ki yolona anana'e. Contoh, biasa idi suami istri tuli massasaki, jangan perlihatkan pertengkaran kita suami istri di depan anak. Kenapa? Boleh jadi besar nanti akan rusak akhlaknya. Kenapa? Dia sering melihat sesuatu yang tidak baik di masa kecilnya. Termasuk aja tapoji bellei anana'e. Pa idi tu ibu e biasa tapoji belle anana'e. Kenapa? Yekko tapoji belle anana'e, maloppo matu nabelle tokki. Makanya jangan sering bohong sama anak-anak. Kenapa? Maloppo matu aja taherang yekko mega to anak-anak nabellei tomatoanna. Pa biasa tu idi, yekko meloki lo pasae, naciaki paccue anana'e, maderriki to mabbelle. Loka lo pasae, mette anana'e, loka maccue indo, makkeda indo'na, aja na maccue na, wellinga banno bakso. Wellinga banno bakso, aja na maccue, makkedani kasi anana'e, oh iya paling do utajenni baksoe. Jokkani, sisenna lesu pole pasae, de nalli bakso. Makkutanai kasi anana'e, tegani baksoku indo, nasa Allah, mate manengi pabbalu baksoe. Napanrasana mas. Mate manengi pabbalu baksoe. Aro, jangan sering bohong. Kenapa? Jangan heran ketika besar banyak anak yang juga sering berbohong sama kedua orang tuanya. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, kemudian pappesenna anre gurutta, yekko engke maloppo anana'e nattamani pendidikan, engka laloki patamai pesantren, engka laloki paggurui agama. Kenapa? Kekayaan yang paling besar orang tua bukan harta benda. Kekayaan yang paling besar bagi orang tua bukan jabatan anak-anak kita, tapi kekayaan yang paling mulia bagi orang tua yaitu ketika dia memiliki anak yang mampu mendoakan keselamatan kepada orang tuanya ketika dia meninggal dunia. Buat apa banyak anak, Pak Ibu, matanre maneng jabatanna, yeko de gaga mappahang agama. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi kita kembali. Iyetu Nabitta, Pak Ibu, narampe seddi riwaya, narampe seddi riwaya makkeda, iyetu Nabitta maderri mopa boro-boro uttuna nataro sempajang. Maderri mopa boro-boro ajena nataro sempajang, padahal ijamin tama suruga. Narampe seddi riwaya, engka nengka seddi wettu Nabitta massempajang penni, eppa sura nabaca. Sura aga? Sura Al-Baqarah, sura Al-Imran, sura An-Nisa, sura Al-Maidah, 127 lampa, 200 lebih halaman nabaca Nabitta sirakang nappa ruku. Egana. Padahal ijamin tama suruga. Idi magamo. De ijami ki tama suruga, sihalaman nabaca Po Imang, tappa maddareke ki, iya mbok wenni pe macceleleu mani. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Jadi ero perbedaanna. Nah, jadi inaro tujuanna maulid e, Pak Ibu. Tujuannya maulid adalah melo ipattama tauwe ko masigi e. Pak, buat apa masjid besar kalau yang berjamaah kurang? Jadi tujuannya maulid melo ipattama tauwe ko masigi e. Tapi alhamdulillah wita masigitta ye, Masjid Baitur Rahmah, lumayan banyak. Namo kapang sempajang berjamaah makko tegana de, Pak Imam? Namo sempajang berjamaah makko tegana? Ha? De. Jadi makkeda itu agamata, Pak Ibu, awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah. Na iya amala kaminang pammulangnge matu riparessa, iyanaritu sempajatta. Jadi pertama yang harus kita perbaiki dalam agama kita, iyanaritu tapakanjaki lalo sempajatta. Magai, masolangi sempajatta, macce maneng masolang agama, macce maneng masolang amala laingnge. Nasaba iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. Jadi tapakanjaki sempajatta. Magai Pak Ibu, na mega tau makkukue makuttu massempajang, nasaba dia hanya mengetahui salat itu sebagai perintah. Dia hanya mengetahui salat itu sebagai perintah. Sebatas perintah salat itu makuttu massempajang. Nasaba makkeda parentami, padahal engka alabbireng natampu iyatu sempajangnge. Engka alabbireng natampu iyatu sempajangnge, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Salah satunya adalah makkedawi Nabitta, nigi-nigi tau makanja sempajanna, insya Allah makanja tutu amatengenna. Agaro. Nigi-nigi tau makanja sempajanna, insya Allah makanja tutu amatengenna. Magai, idi rupa tauwe naebaraki anre gurutta, ebaraki seddi cere, iyaro cere e agi-agi liseka iko patiri toro messu. Yeko wai lise'na ipatiri wai to messu, yeko te lise'na ipatiri te to messu, yeko kopi lise'na kopi ipatiri kopi to messu. Tidak mungkin te lise'na ipatiri na kopi messu. Artinya apa? Agi-agi pubiasa pegau ri lebo'na iye tanae, yekko madakki matu iya toro messu. Ampai tu engka tau irita mattanggangi suju, naicabu nyawana ko Puang Allah Taala, magai pabbere jama memeng.